Teleponaनो gelaबा नै मानसिफ्राबा थांजोबबाय। लाइभखौ दोनथ'गोन आं माबा केन्सेल बानाय सोर फ्रेन्ड जायो फ्रेन्ड जाहरदो आं ओंखाम जाहैसै ओमफ्राय मिउट खालामनानै दोनसै। ओरै लाइटआवनो थाबाय था मानसिफ्रा। What's Karina? जोंना दालि ओमफ्राय फान्थावखौ मा होनो फान्थाव बाथोन। फान्थाव बाथोन ओमफ्राय मा होनखोथाय दाव आथिंबो होनो खोमा। दाव आथिं सुप आरोना। नोंसिनालाय माथो ओंख्रि जाखो? Are you sleeping now? English nama bilai. Oh, I'm still sleeping. Mommy is going to prepare dinner, not lunch. Now I'm going to eat dinner. Social life. Sayang message atau tidak beragam kesukaan nama kawan sekolah. Social life lama like belum untuk lebih aku moderator dan saya kalau live ni apa nama tu ni mau bisa jadi retouch of ni video mau button saya ni green screen button saya option dong coba.